saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30, watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyũmbe wa Kĩtui kya Katĩ, Makali Mulu kwenda Azimio yumye wĩkwatyo woo kwĩ kyama kya ODM, nayo ODM yĩveta ũtongoinĩ wa mbunge. Athũkũmi atano ma silikalĩ ya Masakũ kũthakw'a kotinĩ wa Kĩthimanĩ maikonanw'a na ũng'ei wa ndawa sivitalĩnĩ ila syĩ sub-kauntinĩ ya Masinga. Nzama ya KNUT kũya Kitui nĩyakwata mbau mũkomo wa alimũ ũla ũvangĩĩwe kwambĩĩa wa kwambĩlĩlya silikalĩ nayo yĩinengane bilioni mbee wa 13 kwa alimũ. Na mũvĩa wa Kenya Railways nĩwatũlwa mũtĩ kwa kũĩvĩthya ene nthĩ kĩwango kĩ ĩũlũ kya ilovia ĩtina wa kũvingũa makũmbĩ meũ ma SGR. Vilingi wa maũvoo. Nĩna ũthokya ĩngĩ, tũkwatĩanĩe Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kĩtui kya Katĩ, Ndakĩtalĩ Makali Mulu nĩwaweta kana ĩvinda nĩvikie Azimio yumye wĩkwatyo woo vyũ kũla kwĩ kyamanĩ kya kĩũteti kya ODM. Aiweta kana kĩthĩĩtwe kĩyĩsanĩa mesanĩ ĩmwe na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Makali nĩwalũlũmĩĩlya kana ODM nĩyaĩlĩte ĩkũna ũtee wa ũtongoi wa mbunge na ĩyathũkĩa komitii sya vata sya kwĩkĩa ũthũkũmi wa silikalĩ kĩthiminĩ nĩkwĩthĩwa amemba moo me silikalĩnĩ. Livoti yake Benjamin Mwaka. Ta Makali Mulu nĩwaweta ngewa ila ODM yĩthĩĩtwe ĩinengana sya kwĩtanany'a na ũnyanya wa mũtongoi wake Raila Odinga na President William Ruto, ona kũvikĩa atongoi atano ma ODM kũnyuvwa ta maminista nĩ ũkengani wa mũthenya kana meo ũleinĩ. Aiweta ODM yĩ silikalĩnĩ nthĩnĩ vyũ. Asu manaĩ senior officials in ODM. Kwoou wethĩa andũ asu matongosye kĩama na melika silikalĩnĩ, na wĩthĩa ũtũĩa nĩ kwĩthĩa ndũnekĩa saii ĩthangũ, aĩ ndũnalika silikalĩnĩ, naku andũ maku ala me manene kyamanĩ nĩmalikile. Na ũw'o wa w'o, Mheshimiwa Raila endee na kũsiasĩwa, nake alike ta chairman wa AU, ĩla kũmina silikalĩ kũmũsiasĩa. Kũu party leader, two deputy party leaders, party chairman, na political director of political affairs, monthe nĩmathũkũma na Kenya Kwanza. Tũũ nĩtĩ kũandĩkĩwa ĩthangũ nĩ kana tũmanye kana me Kenya Kwanza. Na nĩw'o tũwasya, nũndũ andũ noi, na andũ mena akili, ũw'o wa w'o nĩ ODM nĩyamũie kũthũkũma na Kenya Kwanza silikalĩnĩ. Kwĩanana na Makali nĩ kana ona ayumbe ma ODM methĩĩtwe mayĩyandatũa kĩtaanĩ mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ mayĩkũna kĩthũi vate kũkĩa, kana oyu maikwona vata wa kũmĩkelelya silikalĩ nĩkwĩthĩwa mo na kyama kyoo me silikalĩnĩ. Na mayeka kwĩtetea, kwĩtetea kwa Kenya, noi Akenya nĩmesĩ demokrasia, na kwĩtetea kũu kwĩ kũndũ kwĩ matwa. Nyau nĩw'o woni wakwa. Ngoo yoo yĩ silikalĩnĩ, na nĩtũnonie me Siaya. Mheshimiwa wĩtawa Tandi, ũla nĩ wa kũya Siaya, katika mesherekea kũthi mũsyĩ kana homecoming ya Opiyo, ayasya, "Tũnapingaa serikali, ĩla tũnaĩ serikali nthĩnĩ, na ĩno twĩ nthĩnĩ wa serikali, twĩamba ũpinga serikali." Ethĩa ambunge moo nĩmonena kanyw'a woo makwasya me serikalĩnĩ nthĩnĩ, nĩtũnĩtye another evidence ya kũmanya kana me serikalĩnĩ. Kwoou nyie nona no ũla ũpusi, ũla ũkola wa siasa sya Kenya, and I think we want politics of honesty. We want people who are honest to be practicing a politics of Kenya. These are politics of dishonesty, politics of mistrust, na syĩtwa nthĩ ĩno vandũ nenda kũmũtavya. Mũyumbe ũũ wa Kĩtui kya Katĩ nĩwalũmĩlĩlya no nginya amemba ma ODM mathũkĩe syama ila ingĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio syose ũtongoi wa ũlei mbungenĩ vamwe na komitii sya vata mbungenĩ ila syĩthaa itho ya mwene nthĩ kũkonya kwĩkĩa kĩthiminĩ ũthũkũmi wa silikalĩ, mũno mũno kũkonya mĩtũmĩĩle ilovia sya mwene nthĩ. Ũw'o wa w'o nĩ ithyĩ ta mbunge nĩtwaĩle kũnengane oversight katika Kenya Kwanza, kana nĩthyĩ twaĩle kwĩthĩwa twĩkunĩkĩla serikali, lakini ve kamitii na mbunge ila syĩtawa watchdog committees. Isu nĩ kamitii ya Public Accounts Committee, Public Investment Committee na audit committees, ila ona kuma tene na historia ya demokrasia syosawa na andũ ala mate serikalini kana ngawĩse kwĩthĩa nĩmasisya serikali nesa, na masavu ila metwa nĩ Auditor General, masavu nĩmakunĩkĩlwa nesa. Yo ODM ĩla ĩkũneena kwasya ndĩ serikalini, itwose ta mbandi ĩla accounts sya treasury sikwĩsa kwetwe katika Public Accounts Committee, na sikũka sikitie mũmemba wa ODM no ũchete committee ĩsu, Ona ũte mũtavye, vu ve records, ve rocket science kwasya kana ndũkamanya kana mũndũ ndena capacity na moral authority ya kũkũlya mokũlyo momũ kwa minister ũkie nĩkwĩthĩwa me kyama kĩmwe. Isu ndio nĩndĩ kũkũlya. Kwoou nĩwe tũkwasya ODM ethĩwa enda kwĩthĩa ĩ fair, nĩĩtĩkĩle watchdog committees, not oversight committees. Watchdog committees, ila nĩ PIC, PAC, na ingĩ sya public debt na privatization, nĩsyo syũsisya serikali, syaĩlĩtwe nĩ kwoswa na andũ mesĩkĩe nesa me katika opposition. Kyama kĩla kĩna moral authority ya kwosa opposition vate ĩkũlyo mokũlw'a nĩ kyama kya Wiper oyu. Makali nowete ĩvinda ya Azimio kwĩkwatya ODM ũtetinĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027 yaĩle ĩtha yathelile vyũ na kũmantha ndũũ anyanyanĩ eũ mevo ateti kuma ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ ĩvindanĩ ya itulumo sya kĩũtongoi silikalĩnĩ siendee kwĩkũmbĩla mũnini wa President Rigathi Gachagua. Matambya ala ODM ĩnĩotambya na ũndũ makwĩka maũndũ moo, ũkwĩtha mekwenda ũtavya syama ila ingĩ sya Azimio ũndũ makwĩka. Azimio, atongoi ma Azimio ala makwĩkwatya ODM, wĩthĩa kĩ strategy mevalũka mũtiani. Ainyie kwa na maoni makwa, na ũũ nĩ opinion yakwa ta mũndũ, ti opinion ya Wiper, nĩ opinion yakwa ta mũndũ. Nyie ũkethĩa ĩ kyama kya Wiper kyananĩsye na Makali wa Mulu, ODM nĩkome write off. Nũndũ ndiona ĩtetheesya mũndũ. Lakini nũndũ kyama kĩkosa decision kwa oyu, nyie woni wakwa nĩ tũlwe nĩ ODM, tũsonge ta Akamba unity itũ, na twĩmantha anyanyae angĩ ala tũtonya kũĩkĩĩa. Siasanĩ vai kĩndũ kĩtatonyeka. Na twĩthĩĩtwe kwasya, vai mũndũ ũneea atonya kwĩsilya Kenya kana ODM no ĩthũkũme na Kenya Kwanza. Ũndũ manaumangaa Mheshimiwa Ruto, ũndũ twaneenea Mheshimiwa Ruto, na siwa melikile nthĩnĩ. Kũu siasanĩ vai kĩndũ kĩtatonyeka. Ona Gachagua, kwa nũndũ ũtwaĩthĩtw'e mbio, maema kũola mbio ĩsu, onake no atie o Kenya Kwanza, akoangalĩ kwangĩ makwatana na atongoi ala angĩ. Na ĩvinda yĩĩ nũndũ wa ũndũ yalĩkalile, kĩla andũ mendee na kwĩvanga nũndũ wa 2027. Kwoou vai kĩndũ kĩtatonyeka. Ithyĩ nĩtwaĩtye ta Wiper tũkasya nĩtũkwenda tũmanthe anyanyae angĩ maitũ matonya kũtwongelela numbers nũndũ wa kwĩthĩwa nĩtũkwona ODM nĩnie kwĩyũmbayũmba. Kwoou no tũthi Central Kenya tũmanthe kura, nĩtũthi kũla kũngĩ ona tũtavikaa tũmanthe kura. Nũndũ tũkwenda twenda kwongela numbers wĩthĩe kwĩthĩa 2027 wĩthĩa vatonyeka nĩyatw'ĩka ĩvinda yitũ ya kwosa kĩvĩla tũtongosye nthĩ ĩno. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Namo athũkũmi atano ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na ala makwatĩtwe kwĩ matukũ 10 ma mwei wa 8 mwakanĩ ũũ nĩmasikatĩwa mavĩtyo ma ũng'ei wa ndawa sya sivitalĩ kĩvathũkany'o sub-kauntinĩ ya Masinga. Aya na ala nĩ Mathenge Ndungi, ũla nĩ ovisa wa ũiiti na mũtetheesya wa matakĩtalĩ, Pauline Kiura, mevikĩtw'e kotinĩ wa Kĩthimanĩ ngalĩkonĩ sya Yatta na vala masikatiwe na kũng'ea ndawa syĩ na lato wa kĩmanzi kya silingi 14,676 sivitalĩnĩ wa Kaewa. O ĩngĩ nthĩnĩ wa mavĩtyo angĩ, Mathenge Ndungi, Benson Chuma, na ũla nĩ nurse, Benson Mutinda, ũla nĩ watchman, na John Wambua, ũla nĩ cleaner, mesikatĩtwe na ũng'ei wa ndawa sivitalĩnĩ wa Ĩtunduimũnĩ ĩla yĩ ngalĩkonĩ ya Masinga, ila nĩ ndawa sya lato wa silingi 30,745 malĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, na mavikĩtwe mbee wa mũsili wa makoani Paul Matanda nĩmaleana na mavĩtyo aya, na vala malekw'a na bondi ya kĩmanzi kya silingi 100,000 kana cash bail ya silingi 50,000 kĩla ũmwe. Ben Musau ena maũvoo asu kwa ũliku. 676 kwa bei ya KEMSA kinyume na sheria. Ni kweli ama si kweli? Mshtakiwa wa kwanza. Mshtakiwa wa pili. Kweli. Esilĩlw'a aya atano na ala nĩ athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ makwatĩtwe kwĩ matukũ 10 mwei wa 8 mwakanĩ ũũ wa 2024, maikonanw'a na ũng'ei wa ndawa masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o sub-kauntinĩ ya Masinga, na ũmwe wa esilĩlw'a ũyũ akwatĩkana na ndawa ithi. Niliiba dawa mbalimbali kulingana na list ambayo iko hapa mbele ya koti. Dawa hizo zikiwa na thamani ya shilingi 30,745 kulingana na bei ya KEMSA, mali ya County Government ya Machakos. Ni kweli ama si kweli? Mshtakiwa wa kwanza. Si kweli. Mshtakiwa wa pili. Si kweli. Mshtakiwa wa tatu. Si kweli. Mshtakiwa wa nne. Si kweli. Mathenge Ndungi na ũla nĩ ovisaa wa ũiiti, Pauline Kiura, mũtetheesya wa matakĩtalĩ, masikatĩiwe ũng'ei wa ndawa syĩ na lato wa silingi 14,676 sivitalĩnĩ wa Kaewa, kwĩ matukũ 27 mwai wa kana mwakanĩ ũyũ. Angĩ atatũ, Benson Chuma, Benson Mutinda na John Wambua, masikatĩĩwe kũya ndawa syĩ na lata wa 30,745, na ĩla nĩ malĩ ya kaũntĩ ya Masakũ sivitalĩnĩ wa Ĩtũndũimũnĩ. We are not opposed to the accused person being released on bail bond terms. However, we do apply under Article 49(1)(h) of the Constitution that stringent bond terms be applied to the accused persons. Your Honor, my basis of this application is that this is a public interest case. Your Honor, it relates to theft of medication in the county government. And, Your Honor, we submit that public interest is a compelling reason to allow for stringent bond terms be placed on the accused persons. Mavikĩtwe mbee wa mũsili wa makoani Paul Matanda, nĩmaleana na mavĩtyo aya na kũlekw'a kwa mbodi ya silingi 100,000 kana cash bail ya 50,000, na vala ĩkoani yĩĩ yĩkwatiw'e ũetwa kwĩ matukũ 4 mwai wa 9 mwakanĩ ũyũ, na yĩthukĩĩw'a ĩtukũ 1 mwai wa 10 mwakanĩ ũyũ wa 2024. A bond of 100,000 with a single surety or a cash bail of 50,000 is sufficient for both accused persons. Mmepewa bond ya 100,000 ama cash bail ya shilingi 50,000. They are to be supplied with statements and charge sheets. Mtapewa statements na charge sheet. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩ nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Masakũ, silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũiiti nĩkwambĩĩsya walany'o wa kũthanthasya sivitalĩ wa Mũtitũnĩ Level 4 nĩ kana kũtetheesya ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma isionĩ ila syĩthyũlũlũkĩte sivitalĩ ũũ. Kwĩanana na MCA wa Mũtitũnĩ Ngelanĩ Ward, na ũla nĩ Johana Mũnyao, nĩ kana walany'o ũũ ũvanĩĩwe ũtetheesya ene nthĩ na kũtwaĩĩw'a kwa ilungu ya phases kana nthĩnĩ wa ilungu kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ Daniel Mwongela nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ. MCA ũũ wa Mũtitũnĩ Johana Mũnyao ndaneena na vilingi wa maũvoo nĩwaelesye kana mosie ĩtambya wa kwaamya sivitalĩ ũũ nũndũ ũtalo mwingĩ wa ene nthĩ nũendee na kwongeleka mawĩthyũlũlũkonĩ ma sivitalĩ ũũ, na ĩngĩ kwĩtha ũminĩe kwambatw'a kwĩtw'ĩka sivitalĩ wa Level 4, yu mekwĩkwatĩthya ene nthĩ aingĩ metha maitambũka ũũ sivitalĩnĩ. Mheshimiwa Johana Mũnyao, MCA Mũtitũnĩ Ngelanĩ Ward, no mũnthĩ nĩenda kwasya twoka vaa sivitalĩnĩ wa Level 4 wa Mũtitũnĩ, vala nĩ sivitalĩ kuma watw'ĩka Level 4 wĩthĩĩtwe na challenge kya kĩtheka, ũkesa kwĩthĩa kũpanwa sivitalĩ ũsu ve na thĩna, lakini nenda kwasya kũvika vau, kwĩsĩla o serikalĩnĩ wa Her Excellency Wavinya Ndeti, nĩtwĩthĩiwe tũineenany'a o na ĩla tũnaseũvasya budget, na ta kĩmwe katĩ ka syĩndũ ila syanenganiwe nĩ ene nthĩ, nĩtwĩthĩiwe serikali ũsu wa allocate mbesa, na ũmũnthĩ twĩ na mũkutano wa stakeholders. Tweetĩkĩlana kana ve maũndũ mana ala twĩtha tũyĩka nĩ kana twĩthe tũtonya ũpanũa sivitalĩ ũsu. Kĩmwe nĩ kana nĩtweetĩkĩlana nũndũ compound ĩno yĩthĩĩtwe ĩitũmĩanĩlwa nĩ polisi, andũ ma security, o na chief, na sivitalĩ. Nĩtweetĩkĩlana kana nũndũ ve kĩtheka kĩngĩ, na twĩ na waziri wa lands vaa, Waziri Nganga, nĩtweetĩkĩlana kana kĩtheka kĩu kya public kĩ vaa vakuvĩ mũsikitinĩ, nĩtwĩtha kĩyetwa surveyor tũ confirm search tũmanye, na nũndũ nĩtwĩsĩ nĩ public land, nĩ kana wĩthĩe nĩtwa relocate security personnel ĩla yĩ vaa ĩkũtũmĩanĩla compound na sivitalĩ na chief, na ĩndĩ tĩikwata space nĩ kana wĩthĩe nĩtwapanũa sivitalĩ ũũ, na nĩtwoona kana tũyambĩĩa o kũmantha kĩtheka kĩngĩ, nĩtwĩtha tũyĩtha na myako ya ngolova ĩla public works me vaa me na waziri, na nĩtwoona possibility ĩsu yĩ vo nĩ kana wĩthĩe wĩa ũsu nĩwambĩĩa o immediately. Ĩngĩ nĩwaelesya kana nthĩnĩ wa kĩthito kya kũĩkĩĩthya sivitalĩ ũũ nĩwavikĩĩa kĩwango kya level 4, nĩmeambĩĩsya myako ĩngĩ na kwaamangya sivitalĩ ũũ vala mekwĩtha maithamĩĩsya maovisi ma maovisaa ma ũseseei nĩ kenda kũnenga mwanya makontrakta kwaka myako ĩngĩ sivitalĩnĩ ũũ wa Mũtitũnĩ level 4. Nĩasya sivitalĩ ũũ, katĩnĩ ka statistics sya county, nĩ sivitalĩ wĩna workload, warangĩwa na ila ingĩ level 4s, ila ingĩ ta Matuu, Kathiani, Kangundo, nĩũkaa ũketha wĩ namba 3 kana namba 4 katĩnĩ ka county ya Masaku kwĩtha ũsavya population nene, na nĩkyo kĩtumi twasya nĩwaĩle ũpanũa. Paa katĩnĩ ka ward ya Mũtitũnĩ yĩ yoka, twĩasya population ya over almost 30,000 andũ ala maĩle ĩtha maisavĩwa, na kwĩ wards ila ingĩ ta Mũmbũnĩ, ila twĩsĩ kana katĩnĩ ka census, ila syĩla eka sya ila recent, nĩyo village ĩla yaĩ ya kelĩ katĩnĩ ka population, densely populated katĩnĩ ka Kenya yonthe, na twĩasya twĩkwete kũ-equip sivitalĩ yĩthe ĩtonya kũserve population ya mũthemba ũsu ĩla twĩ nayo, na even sub-county ya Masaku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mbamako, Mũtitũnĩ, kauntinĩ ya Masaku. Twĩtiana na maũvoo asu, twelekela kũya kauntinĩ ya Kitui, vala amemba ma nzama ya KNUT ũvonge wa Kitui matongoew'e nĩ mũandĩki woo mũnene na ũla nĩ Simon Mũtũnga Nding'o makwata mbau mũkomo wa alimũ ũla ũvangĩtwe kwambĩĩa matukũ 26 kyumwanĩ twathi mũvaka mawatho moo ala mathĩtwe nĩ silikalĩ ta alimũ meanĩisw'e. Nding'o nĩwaweta kana alimũ nĩmaendee na kũnyamaa vanene na kwenda nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC ĩanĩĩsye kĩla alimũ mathĩtwe nĩ silikalĩ, vamwe na kũĩva mathiĩ ala amwe ma alimũ mataĩtwe nĩ vengi na sacco ĩtina wa kwĩthĩwa maitilwa ilovia isu nthĩnĩ wa mĩsaala yoo na ĩla moosie ta loan, ĩndĩ syĩthĩĩtwe ite kũĩvwa nĩ TSC. O na ũu wĩ o vo, silikalĩ nĩyanengane kĩmanzi kya silingi bilioni 13.5 sya kũthĩnĩkĩa alimũ nthĩnĩ wa walany'o ũla mew'anĩte waĩlĩte kwambĩĩa ĩtukũ 1 ya mwei wa 7 mwakanĩ ũũ. Nĩ livoti yumanĩtw'e nĩwe mũandĩki wa maũvoo kuma kũya kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo. Silikalĩ nĩyalekya kĩmanza kya silingi bilioni 13.5 kũthĩnĩkĩa mavata ma alimũ. Nancy Macharia wa TSC nĩwenda alimũ kũũngamya mũkomo ũla mavangĩte wa kwambĩlĩlya kyumwa twathi, vala nĩyo nzama ya kũtetea mavata ma alimũ KNUT Kitui yaelesya mathĩna ala alimũ makwatĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo, na ũũ nĩw'o wĩ mũũngamo wa nzama ĩsu mbee wa silikalĩ kwosa ĩtambya ya kũlekya ilovia isu. Ithyonthe twa agree kana nĩtũ support strike ĩla ĩkambĩwa ũtukũ wa 25th. Na ĩndĩ twĩkũlya asyai maitũ mamanye kana alimũ mekeethĩwa me wĩanĩ Monday ya 26th, nũndũ tũkeethĩa twanzĩa kwĩtya kĩla twanengiwe nĩ serikali. Mbee, serikali nĩyatwongele mũsaala last year, na meeka nesa matwĩva phase ya mbee. Na ĩndĩ matwĩa phase ya kelĩ ĩkaĩvwa July 2024. Na ĩla tũvikie July 2024, twathi vengi twethĩa vayĩ kĩndũ. Tweteela twewa ona te kũu syĩthĩa syĩvo. Na ii nĩ mbesa twanengiwe. Nĩ mbesa twanengiwe, ti mbesa tũkwĩtya tũtanewe. Kũu twĩa serikali, Teachers Service Commission, yatĩĩe kĩla ĩnataviswe nĩ president, yĩkale nthĩ, ĩsisye vala mbesa ikuma mena treasury na metũĩva mbesa kwananĩsya nũndũ twasainĩe CBA ya 2021, 2025. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui, Mũtũnga nĩwaweta kana kaingĩ alimũ methĩĩtwe mainyamaa kumana na mathĩna, vala amwe mosete maloni katĩ ka mavengi na SACCOs, na mbesa sya kũĩva loni isu syĩthĩĩtwe meetilwe mũsaalanĩ woo nĩ TSC, ĩndĩ syĩlea kũĩva SACCO na vengi na kũtuma alimũ matelemw'a kũtavĩwa malĩ yoo nĩ vengi vamwe na SACCOs. Twĩkũlya serikali kwĩsĩla kwa TSC yĩve financial institutions, mavengi, masacco na NSSF, mbesa ila matilaa alimũ maitũ. Nũndũ oyu tũũneena, alimũ nĩminĩe kũnĩwa simũ nĩ mavengi na masacco makĩtw'a loni ila mo manengiwe Na mbesa ila syo syatililwe tayari nĩ Teachers Service Commission, na yalea kũnengane kwa vengi isu na SACCOs isu. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana mũkomo ũũ nĩwakwete ũsũngĩo ũla wĩvũĩlĩte mathĩna ma alimũ, vala waweta kana kwĩna mathĩna maingĩ ala mevũĩlĩte mwalimũ, vala mbikĩa vau alimũ amwe mataaĩsa kwambatw'a ndeve na kwenda alimũ ma JSS maandĩkwe o tondũ silikalĩ yathanie kũmaandĩka. Ma junior 46,000 maandĩkwe nĩ serikali tondũ twathiwe. Na kyu nĩtũkwona nĩkĩdelayĩte, nao syana sitũ sya junior secondary nĩsiũthĩna. Asyai mamanye kana syana ii kũvika vu syosaa mbesa nini mũno. 20,000 teachers nasyo syaandĩkwe nĩ kenda itetheesye alimũ aa. Na ĩngĩ no tũkũlya alimũ maitũ ala graduates namo mapromotiwe, na ala angĩ still mekalĩte katika grade ĩmwe myaka mbingĩ, na nĩmavikisye ĩvinda ya kũpromotiwa, namo mapromotiwe. Nũndũ TSC yĩna record ya alimũ 130,000 ala maekalile na mavĩta interview, ĩndĩ kũvika vu mayaasũngĩwa. Ĩngĩ Mũtũnga nĩwenda silikalĩ ĩĩve insurance ya mwalimũ, no kana ĩla mwalimũ wakwata mathĩna na mũno kwenda kũkwata ũiiti, akwate ũiiti kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Mwandĩki ũyũ weta kana ĩĩ nĩyo ĩvinda ya silikalĩ vamwe na nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC kũthĩnĩkĩa mathĩna onthe ala mevũĩlĩte mwalimũ no kana kwaĩlya kĩsomo va nthĩ ya Kenya. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twelekele kauntinĩ ya Mombasa, vala mũvĩa wa Kenya Railways nĩwatũlwa mũtĩ kwa kũĩvĩthya ene nthĩ kĩwango kĩ ĩũlũ kya ilovia ĩtina wa kũvingũa makũmbĩ meũ ma SGR. Na ĩndĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya kũnengane ũtai kwĩ mbaĩ ya Kĩislamu, Sheikh Juma Ngao, nĩwaweta kana ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe mailalamĩka vanene ndĩvi ii, vala wakũlya ivikĩĩe kũolangwa nĩ kana ene nthĩ maeke kũvinyĩĩkĩka. Mwandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩ Angelina Mose. Aineena na aandĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, mwene kĩvĩla wa nzama nene ya kũnengane ũtai kwĩ mbaĩ ya Kĩislamu, Sheikh Juma Ngao, nĩwaweta kana ene nthĩ nĩmethĩĩtwe mailalamĩka vanene ĩtina wa mũvĩa wa Kenya Railways kũvingũa makũmbĩ imbya na ala mena ivĩla sya premium class, vala akui yu methĩĩtwe maĩvĩa 12,000 kuma Mombasa kũthi Ilovi kana kuma Ilovi kũka Mombasa. Behewa jipya lililokuja juzi lina chaji 24,000 two ways, kwenda 12,000, kurudi 12,000. 5 hours. Ndege ya chaji 8,000, kwenda na kurudi 16,000. 40 minutes. Ngao nũkũweta kana ndĩvi ĩĩ yĩ ĩũlũ mũno kwĩ ya ndeke na ĩla ĩtũmĩaa masaa manini mũno, vala wakũlya mũvĩa ũũ kũolanga ndĩvi syoo nĩ kana mwene nthĩ na ũla ũendee na kũũmĩa vanene nĩ kumana na ngalama ya mĩkalĩle avikĩĩe kũtetheka na kũkwata ĩvuso yĩ mwanya ya kũtanĩa savalĩ na ngalĩ ya mwaki kana SGR. Itakuwaje Kenya Railway mchaji watu 24,000 two ways Mombasa Nairobi kwa masaa 5? It's ridiculous. Punguzeni bei zenu munzidi. Nĩwaweta kana vaiĩ na vata wa mwene nthĩ kũũmĩa nĩ ndĩvi yĩ ĩũlũ ta ĩĩ kavindanĩ kala ũkwĩthĩwa aikua masaa 5 nthĩnĩ wa savalĩ yake. Huwezi linganisha 16,000 two ways ndege, 40 minutes, uchaji Mkenya maskini 24,000, 10 hours. Kwenda 5 masaa, kurudi masaa 5, 24,000. Mumezidi walafi nyie, punguzeni hiyo bei yenu. Huu ni ulafi mkubwa. Ile ya 3,000 ifike 6,000, punguzeni, mwaumiza watu. Haingia akilini, 40 minutes, 16,000, 10 hours, 24,000. Yanafanywa na nani hayo? Kenya Railway, punguzeni, mwaumiza watu. Munzidi. Salamu alaikum. Na wĩ vo kwĩanana na mũvĩa wa ũkui na Kenya Railways nĩ kana mathooa aa me ĩũlũ nĩ kwĩthĩwa nthĩnĩ wa kĩlasi kĩĩ kya premium, akuwa methĩwa maitanĩa maũthũkũmi maingĩ nthĩnĩ wa savalĩ yoo, o vamwe na kwĩkala me oka matasũvĩanĩtye na ala angĩ, ũvathũkanu na kĩlasi kya economy na ila ingĩ. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea mwana mũndũ ĩ Anji, livoti ĩsu nĩyo ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Nĩtwĩthĩwa tũisyokethya na maũvoo angĩ ndatĩkanĩ mbũthũ syũkĩte. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa moo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũsyokethye kauntinĩ ya Masakũ. Aĩmi na atandĩthya ala makũnaa viasala wa kũthoosya mbaa mboka kauntinĩ ya Masakũ nĩmendekaa kwĩkĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte ya kũĩkĩĩthya kana kũla meũthooesya mboka nĩ kũtheu ta nzĩa ĩmwe ya kũsianĩa na mowau. Ũu nĩ kwĩanana na mũũngamĩi mũnene wa ĩkundi ya GAIN, Musa Jilo Shante, e ngwatanĩo na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩla matwaĩĩsya maũvundĩsyo ma ũtheu kĩsionĩ kya Matũngũlũ kwĩ amwaitũ ma viasala wa kũthoosya mboka kana mama mboga. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Eboni Mũtĩsya kuma ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ. Kwĩanana na Musa Jilo, ũla ũtongoesye ĩkundi ya Global Alliance ya menda ene nthĩ, maĩkĩĩthye nĩmethĩwa maiya mũno malĩu ma mĩũndanĩ ta mbaa mboka, no kana kũtetheesya kũmina mowau ala methĩĩtwe mekũmbĩla katĩ wa mathĩna angĩ. Kavindanĩ kau, athana kana nũkũendeea na ũkwatĩana na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũkĩlya makundi ma amwaitũ na kũveta mathĩna angĩ ala matonya kũmekũmbĩla nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩngwatanĩo. GAIN is the acronym for the organization, is a Swiss-based foundation headquartered in Geneva to solve problem caused by malnutrition for the most vulnerable within the society. Under GAIN, we are implementing Vegetables for All project in five counties, and one of them being Machakos County, where I coordinate the programs. We have three components under this project. We have access component, where we look at sourcing and traceability of the vegetables to ensure they are safe. We are also looking at demand component to ensure that these vegetables are known to the public, and due to the demand activities across the county, the consumption is increased. We also look at another component called enabling environment, where we look at policies and laws that regulate food safety. Vaendekethya vata wa ũtheu nthĩnĩ wa maitũ ala mavandaa kana kũthesya ivanda syoo ila mateaa mboka, na kũĩkĩĩthya kana aingĩ mainakwatwa nĩ mathĩna ma mowau katĩ wa maũndũ angĩ. Food safety entails hygiene at source level, ensuring that these mama mbogas are getting their vegetables variety, leafy green vegetables and other type of vegetables from market facilitators, who in turn get their vegetables from GAP compliant farmers and those who do good agricultural practices. Manage to distribute waste bins, which ensures that safety is being adhered to at stores level, where mama mbogas will not be throwing the waste from the vegetables anyhow, but they put it in their waste bin so that it can be structurally taken where it's supposed to be. We are happy today that this will solve problem of triple burden of malnutrition, which we say one is undernutrition, micronutrient deficiency and obesity. So these are lifestyle diseases that are being associated with less consumption of vegetables. Vegetables are essential components in our body. There are lifestyle diseases like lack of vitamin A, lack of vitamin C, obesity, lack of iron, which in turn brings about having less blood in the body. So consumption of vegetables will ensure minimization or mitigation of these lifestyle diseases. As I've just pointed out before, we said we are solving as an organization triple burden of malnutrition, one being undernutrition, lack of micronutrients, which is basically lack of vitamins in the body, and then obesity as a result of taking one type of food or, yeah. So these are all what we are trying to solve. Ũikwata mbau nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ, ũla wamendekethya mwaitũ maendee kũĩmĩa ngwatanĩo, tũikũlya ikundi ĩkũendeea na ũkwata mwaitũ mbau na makundi angĩ ma vata isionĩ sya ndũanĩ. Nataka kuchukua hii nafasi nishukuru organization ya GAIN kwa ile program ambayo wameleta Machakos, na niombe wamama wakule mboga kwa wingi, wazee pia wakule mboga kwa wingi na watoto. Na pia nishauri wamama wakiuza mboga zao kule kwa vibanda, waangalie usafi, sababu ukiuza mboga sio mzuri ishikwe na vumbi, sababu ikishikwa na vumbi tunaweza kupata ugonjwa. Kwa hivyo nashauri wananchi wa Machakos kwa jumla, tukule greens kwa wingi, tupande hizo mboga kwa wingi, na wenye wanauza hizo mboga, wazee pia, wamama, hata wale youth wako katika business, tutunze hizo mboga na tuhakikishe ya kwamba kuna usafi mahali tunauzia hizo mboga. Pia nishukuru kwa hiyo organization kwa ile support wamepatia wamama kwa hizo dustbin na kulabel mahali wamama wanauzia. Nishukuru sana, niseme tuendelee kushika hiyo shirika la GAIN mkono, iendelee kusaidia watu wetu wa Machakos. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nake ngavana wa kaũnti ya Meru Kawira Mwangaza nũvoiw'e kyeni kyake nĩ mbunge ya Senate ĩtina wa Senate kũkwata mbau amemba ma mbunge ya kaũnti ya Meru ĩsesonĩ ya kũmũvetanga kuma ũtongoinĩ wake ta ngavana wa kaũnti ya Meru. Kawira ethĩĩtwe ena mavĩtyo, kana ethĩiwe ena mavĩtyo kauta wĩvo ũtũmĩi mũthũku wa ovisi na kũema kũatĩĩa katiba ka nthĩ ya Kenya kwa mala kauta ungu wa mĩao ya silikalĩ nene vamwe na kũatĩĩa mĩao ya silikalĩ sya kaũnti. O na ũu wĩ o vo, koti naw'o nĩwaũngamya ũtwi wa mbunge ya Senate, o na ĩtina wa spika wa Senate na ũla nĩ Amason Kingi kũtumbĩthya ĩthangũnĩ ya silikalĩ kana ovisi wa ngavana wa Meru ta ũte na mũndũ. Upstanding. Honorable Senators, the result of the divisions indicate that the Senate has upheld the following impeachment charges. Charge number 1, gross violation of the Constitution and any other law. Charge number 2, gross misconduct. Charge number 3, abuse of office. Now, honorable senators, pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Governments Act, and Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, and the Governor accordingly ceases to hold office. Kavindanĩ kau nake mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nũkũkũlya atongoi onthe asakũe maumanwe na ũteti na maisingatĩĩa maũndũ makonetye maendeeo, mũno mũno maũndũnĩ ma kũkĩlya sekta ya ũĩmi. Aineena ngalĩkonĩ sya Githunguri, kauntinĩ ya Kiambu, Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ nĩendee kwĩkĩa vitii w'onthe kũĩkĩĩthya kana mũvĩa wa ũĩmi nĩwathĩnĩkĩwa na makoani ala mekũmbĩlĩte aĩmi nĩmaminwa. Gachagua easya kana manifesto ya silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkwĩthĩwa ĩianĩw'a. Tumekuwa tukiangalia wengine kama kwamba ya sisi kuweza jukumu za kuwafikiria wale wengine. Ile shida tuko nayo sana ni mambo ya governance katika societies. Na tungetaka kuomba bunge la kitaifa, tuko na coffee bill pale, you fast track for us, and the cooperative bill, so that tukuwe na watu ambaye wako na integrity kuongoza societies zetu. And I want to, in a very special, in a very big way, to thank Mheshimiwa Wamuchomba. Aliingilia mambo ya societies, wakachagua vijana barubaru. Na tumeanza kuona matunda ya rate hapa Githunguri. I want to ask our members of parliament and senators to take keen interest ya wale watu wanachaguliwa katika vyama vya ushirika. Tutafutewatu.com. Educated young people who have a future so that waongoze hizo vyama vya ushirika. Hayo ndiyo ambayo yatatusaidia kuweza, tunawachagua. Naw'o mũvĩa wa ũiiti yu nĩwekaĩla silikalĩ sya mĩtiũko kũthayũũkya isese ila syatũmĩkaa kũmavatha awau ĩvindanĩ ya ũwau wa corona nĩ kana kũtũmĩka kethĩwa ũwau wa mpox nũkũendeea kwĩkathĩĩa. Aineena kavindanĩ kala ũkumasya maũvoo ĩũlũ wa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa mpox, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũiiti Mary Muthoni nĩwaweta kana silikalĩ nene na silikalĩ sya mũtiũko syĩ na mũvango wa kũthũkũma vamwe kũkitana na ũwau wa mpox na ũla ũminĩte ũwetwa nĩ ĩkundi ya nthĩ syonthe ya ũiiti ya WHO ta mũisyo mũnene kwa ene nthĩ. Nĩmaweta kana nĩmaiĩte mĩvango mbee wa 25 katĩ wayo kũkĩlya ũneenany'a wa ene nthĩ vamwe na Public Health Emergency Operation Center ĩla ĩkwĩthĩwa ĩitetheesya kũkitana na ũwau ũũ. So, following to the notification of mpox outbreak in DRC Congo and other neighboring countries, and subsequent confirmation of the one case in Kenya, we, the Ministry of Health, in collaboration with the county governments, have instituted relevant preparedness and response measures, which include and not limited to the strengthening of the coordination amongst the national government players and the county government players. Remember, the one case that was detected was actually in Taita Taveta. So what we did was to give support to the county to ensure that we have a lot of surveillance around there, increased screening of every passenger or every traveler who is coming into the country. So we have activated our Public Health Emergency Operations Center, and we have 25 others across the country. Then we have also enhanced our surveillance in the 47 counties and all points of entry. Last weekend alone, we were able to visit points of entry, ground points of entry, sea and air, just to check on the preparedness. Again, we have also strengthened the exit and entry points through temperature checks and ensuring that screening is done for each and every person. We are sensitizing the stakeholders around every entry point also to equally know the signs and symptoms, what they need to check for, what they need to do, the procedures and manuals that need to be followed at every entry point. So currently, as you may know, we do not have even vaccine for mpox. that is in the country. But the ministry has, however, initiated consultation with WHO and Africa CDC and other institutions with the view of accessing vaccines that have been approved by WHO for emergency use. So it's work ongoing and everything is taken care of. Namo atongoi silikalĩnĩ ya kaunti, kana tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Embu nĩyĩendeee kũthũkũma vamwe na Posta Kenya kũnyaĩĩkya syeki sya mbasarĩ kwa masukulu na kwa amanyĩw'a ala manausũĩtye mbasarĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana mbasarĩ syavika amanyĩw'a ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Kaunti ya Embu yasya kana yĩthĩĩtwe yĩkũmĩlwa nĩ mathĩna ma syeki kũvikĩa masukulu na kĩĩ kũtambaĩkya kĩsomo kwa amanyĩw'a ala matengemeaa mbasarĩ. Mũvĩa ũũ wa Posta Kenya nĩwaweta kana nũkwĩthĩwa ũithũkũma na sub-counties mbee wa 100 kũnyaĩĩkya mbasarĩ. To the farthest corner of this country, and within 7 days we will be able to return the proof of delivery to confirm that we have delivered all the bursary checks and we have the receipts, and we'll be able to consolidate a report that will eradicate or do away with the audit queries. We have done this in the past for over 100 constituencies, and we have done it perfectly well. I think you'll agree with me that Postal Corporation of Kenya is a government entity that serves all without discrimination or any class. And therefore, we are grateful once again for this opportunity. And once we partner, we will even move to a next level of sending other postal items, mails, EMS items to other counties and also to over 3,000 destinations over, I mean, globally. We've had a lot of problems in the past because we have not been able to disperse the checks effectively due to the fact that some of the schools where the checks are involved are outside the county. So on the days when we do disbursement of checks, normally we do it centrally in our county, where we invite all our principals to come and write acknowledgement of receipts for the checks we disperse to schools. But we find problems with the other checks which are sent in schools out of the county, because normally it's very difficult to assemble everybody involved in this process. So today we have come with a solution, because leveraging on their good network, the Postal Corporation, we will be able to solve this problem of getting acknowledgement of the checks disbursed to all the schools in all parts of the country. This is because they have come with a very good network where they are able to do the disbursement within 7 days. And I think that will be pretty good for us. And in the future, now and in the future, we are not going to have any audit queries concerning this matter. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mũvea mwanya kwa ala mwakwatĩanĩe naitũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ kuma ngalĩkonĩ itũ ya studio. Twĩkwendeea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Masĩ wa Kĩtaka, na ũla ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.